Niyareşечка, hayırlı yaşlar olsun! Я очень рада, что ты появилась в нашей жизни. И хочу пожелать тебе достигать невероятных успехов. Желаю тебе прямо-таки дышать вдохновением. Хочу, чтобы ты продолжала украшать этот мир своим творчеством, собой. Береги себя, дорогая. Помни о том, что мы с тобой и Крым с тобой. Ürmetli güzel Niyare, seni can yürekten doğğan künüñ hayırlamaq isteyim. Er daim öyle merametli, açıq göñülli adamnen qal ve güzel sözleriñni dostlarıñdan qabul. Qaviy sağlıq, muvafaqiyetler, barışlıq ve tınçlıq olmasını tileyim. Hayırlı yaşlar olsun, Niyare! Hayırlı yaşlar olsun, счастья, здоровья, радости, успеха. Duyğularına er daim inan. Qave ve qardaşlıqtan sen içün eñ güzel tilekler.